Здаецца, толькі нядаўна сотні школьнікаў стаялі на святочнай лінейцы. І вось ужо амаль месяц прайшоў з таго часу, як вучні селі за парты. Зараз для бацькоў падыходзіць час, калі трэба задумацца, а чым іх дзіцё будзе займацца акрамя школьных урокаў. На дапамогу прыйшла наша здымачная каманда, якая на днях завітала ў раённы дом культуры. Пра кіраўніка творчага аб'яднання «Сонейка» Вольгу Ляшкевіч не раз пісалі ў мясцовых і нават рэспубліканскіх СМІ. І ёсць пра што. Дзяўчына на працягу доўгіх гадоў займаецца розным рукадзеллем, ад вышыўкі крыжом да лепкі салёнага цеста. Асаблівую любоў наша суразмоўніца сілкуе да стварэння тэкстыльных цацак, якія не раз прывозілі ўзнагароды з розных конкурсаў. Цяпер Вольга выкладае выхаванцам карэкцыйнага цэнтра асновы аплікацыі з тканіны, круп, каляровай паперы, і гэта далёка не поўны пералік работ. Педагога там вельмі любяць і шануюць, бо заняткі Вольгі вучаць крэатыву і раскрываюць творчы патэнцыял дзяцей. Мне нравится заниматься с детьми, я их очень люблю. Мне нравится, ну, создавать новые идеи с ними. У гэтым годзе магчымасць займацца ў нашай суразмоўніцы могуць атрымаць не толькі выхаванцы карэкцыйнага цэнтра, але і вучні гарадскіх школ. Я набираю набор детей с 6 до 12 лет. Мы будем заниматься с ними аппликация из ткани, аппликация из ниток, аппликация из круп, шить текстильные игрушки, вышивка крестом, вышивка с лентой, что-то и соленое тесто будем что-то с ними делать, ну, что-то там из глины. Яшчэ адным не менш цікавым дэкаратыўна-прыкладным аб'яднаннем з'яўляецца студыя эстэтычнага развіцця «Фантазёры», якой кіруе Вікторыя Зязюліна. У нас с детьми проходят занятия поочередно: изодеятельность, аппликация и лепка. В изодеятельности мы рисуем и красками, и карандашами, используем разные техники, знакомимся с разными видами художественного творчества. В аппликации мы используем тоже различные материалы, бумага, природные материалы. С пластилином мы работаем не только объемные работы, но и пластилинография. Детям очень нравится делать всевозможные картинки на разные интересные сюжеты. Набор у студыю ажыццяўляецца з 5 гадоў, аднак у асноўным заняткі наведваюць дзеці школьнага ўзросту. Да кожнага дзіцяці у Вікторыі Михайлаўны асаблівы падыход. Сам процесс занятия проходит у детей разного возраста по-разному. Детки маленькие, это, конечно, с элементом игры. Вот, мы обыгрываем то, что делаем, рисуем, лепим. А дети постарше уже, ну, более такое форма, как урок. Вот. Ну, я объясняю каждое свое действие, то, что я им предлагаю, я им объясняю, чтобы была мотивация, то есть почему мы делаем это именно так или не иначе. Вот. И они видят просто, я им показываю, к чему мы должны стремиться, вот, и они стараются в меру своих возможностей этого достигнуть. У нас бывает, конечно, сначала я это, такие выражения: «Я это не смогу, у меня не получится», но в результате работы все получается всегда у нас. Я помогаю им не терять веру в себя, поэтому, я думаю, результатом довольны и дети, и родители. Абсалютна іншы напрамак уяўляе сабой узорная студыя эстраднага танцу «Квінс». Кіруе ёю ўжо на працягу 3 гадоў малады харэограф Дыяна Музафарова. Образцовая студия эстрадного танца «Квинс» образовалась у нас в 2011 году. У нас есть три группы. Это маленькая группа, средняя группа и старшая группа. В маленькую группу у нас детки ходят с 6 до 8 лет, в среднюю группу у нас ходят детки с 9 до 12 лет, и в старшую группу у нас детки ходят с 13 до 16 лет. Вот. Ну, ждем мы и маленьких, ну, там могут приводить нам и в 4 годика, и 5, то есть, ну, и таких мы ждем. Вот. Занимаемся у нас в основном жанры это джаз-фанк, джаз-модерн, контемпорари. Но кроме еще эстрадного танца мы еще любим изучать народные танцы. Это наша фишка маленькая. Студыя добра вядомая ў горадзе, бо без яе выступу не абыходзіцца ні адзін святочны канцэрт. Дзякуючы дзейнасці маладога харэографа, калектыў стараецца ўдзельнічаць у разнастайных спаборніцтвах, зноў даказваючы званне узорнай. Так, у 2018 годзе дзяўчынкі прывезлі галоўны прыз бабруйскага конкурсу «Агонь танца». На танцах я занимаюсь, вот в октябре уже будет год, как пришла. Коллектив мне очень нравится, особенно наш самый лучший преподаватель. Вообще занимаемся народными танцами, также танцуем эстрадные танцы. Выступаем на всех практически концертах, где только можно. Готовим как можно больше номеров, чтобы нравилось и публике, и нам самим. Кажуць, што танец — гэта больш, чым від мастацтва, а менавіта стан душы. І дадзены калектыў — яркае таму пацверджанне. Хореография — это для меня, это моя жизнь. Танцы — это все для меня. В танцы мы вкладываем всю свою душу, мы в танцы переживаем, радость переносим. То есть, ну, танец — это все для нас.